Dur. Dur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Iyâ, engko' ghi' rè mara. Polè engko' ghi'. Yâ, dhâri ko' sè korang mèrè, tobu ghellâ' sè napa. Tris, angkat, Tris, ada sing angkat, Tris. Kènè', Dim. Sampèyan Doni, Jo. Arè na' gede, Pak. Ini kurang sarapan. Yud! Yud! Marah. Lecek, Pak. Ya, kalau